Ró doméstiku sira ne'ebé labele atraka iha Portu Tibar, no bá atraka iha Portu Dili, nafatin aplika tarifa tuir oras. Vogal tékniku Aportdil Dili, Júlio Barreto hatete, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 19/2023 ne'e, ró sira ne'ebé atraka ona iha portu ne'e aplika tarifa hotu, nune'e ró sira ne'ebé atraka iha Portu Dili ne'e selu tarifa tuir oras. Júlio Barreto mós informa, hafoin servisu Portu Dili muda ba Portu Tibar, sira atende de'it ró sira ne'ebé labele atraka iha Portu Tibar, hanesan ró doméstiku ne'ebé tula pasajeirus, no ró seluk ne'ebé atraka de'it iha Portu Dili. Kona ró sira ne'ebé mak tama iha ne'e ne'e, quer dizer que tipe ró ne'ebé mak labele tama duni iha Portu Tibar. Tanba ne'e ita haree de'it ba ró pasajeirus, ró saxis ne'e, ró saxis ne'e halo pagamentu normál. Nia kona tama iha ne'e, nia bá anchorage fee, depois nia sadere oras sira, nia anchorage ne'e oras sira, ita halo de'it ne'e mak ita fó ba. Tarifas portuária ne'e, nia berlaku ba ró hotu-hotu. Sin. Hanesan ró timoroan nian, hanesan ró pasajeirus ne'e, saxis. Ne'ebé prosesu ró ninian ne'e selu hela. Sin, para de'it mós selu. Piór ke sira mai hodi pasajeiru, sira mai sei para, sadere iha portu, entaun sira hatún pasajeiru sira. Depois de hatún tiha hotu, sira tenke sai bá ankor. Aleinde ne'e, Diretór Operasaun no Jestaun Portuáriu hatete, tarifa ne'ebé aplika iha Portu Dili iha tipu rua, mak hanesan operasaun naviu no armazenamentu, no nia taxa ne'ebé aplika mós la hanesan. Ida mak operasoens navius, ida mak tarifas armazenamentu. Agora, kona-ba tarifas navius ne'e, ami, Aportdil bazeia ba Dekretu-Lei 19/2003, ne'ebé mensiona iha ne'ebá katak iha atividade ne'ebé mak husi naviu sira-ne'e, iha diresaun ida-ne'e, iha departamentu pilotajen mak sai responsabilidade ba atividade sira-ne'e. Ekipa ministériu relevante sei bá halo inspesaun husi atividade navius ne'e, atividade saida. Tanba iha ne'e iha atividade hira ida, hanesan ró iate, ró ki'ik sira-ne'e, mós ho atividade ró kruzeiru sira, mós tantu ho ró tanker, ho ró tanker sira, depois iha atividade ida, kargo jerál, ne'e sira lori semente mai sira-ne'e, iha Caitejo, iha fatin ne'ebé maka sira atu destina ba. Kona-ba nia taxa ne'e iha diferente, iha dala ruma sira ankor de'it, se sira ankor ne'e, ne'e tarifas tuir sira-nia ankor nian. Mas sira mai, dala ruma akostajen, se sira akostajen, ne'e mós hanesan ninia tarifas ketak ida akostajen nian. Dala ruma sira change crew, dala ruma sira halo atividade iha tasi laran de'it, ita akompaña tuir sira-nia prosesu. Kona-ba armazén, tarifas armazén, agora ne'e ami la'o didi'ak kona-ba espasu hirak ne'ebé mak, maibé depois de atividade ba tiha Portu Tibar, entaun ami-nia atividade ida kona-ba deskarregamentu karrega ne'e muda hotu ba iha Tibar. Entaun ami haree ba saida mak akontese realidade iha ne'e. Portu Dili daudaun ne'e aplika taxa ba movimentu transporte sira ne'ebé tama no sai Portu Dili, no kualkér atividade sira ne'ebé hala'o iha Portu Dili. Dilma Suzeti, GMN.